O le la lea ua punitia I le au. Ia ui ia o lea. O lea lava e tau ali maina I ona ave. I le tau afiafi o le nei aso. A o lea ua tato ia I le tau afiafi fo o le tausanga. Tato savalinga fa le tausanga. O lea lava mo le mawina le alofa ma le anga lei o le atua. O soifua e ma se fo'i o lo wola. Tato savalinga lava e mautinoa. Sa iai o na whengata, sa iai o na whawhitau. Sa lutia fo'i ma fisoa ina. I pe au malolosi o le olanga. Sa tofotofoina. Sa whaososoina. Sa iai o na luitau. E tai o le atua lava na tu I le foe. O ia o le tautai mata palapala. O ia na angalelei, o ia na fisosoana. Lea o tātou tu vai ai le masina muli o le nei tausanga lua olo lima. E leo se tātou poto, e leo se tātou malosi, e leo se iloa. A o le atua na ia angalelei. Taimina alu I tauina ai le tā savalinga ma whaososoina ma tofoina. O ina le sa ave I tā ua I le atua. Lea ua mafua I o na maualo tā ola le nei aso. Au lia mai le whai unga o le nei tausanga. O toe o ni nai aso, vai aso. Ia o na tau lia lo le tausanga fau. Ia, le atua whaftai te le lava I lo olofa malawanga nei. E le ngata ua manuia ai ngata itasi. O mātua ma whanau. Talitonu fo'i o manuia savalinga sa mo e ui na iaia. E lui tau o whengai ma whainga malo. A le mea siri o lo tu maulo o lofa lo wanga lei. O le vi inga ma le whamanu ma le whanetanga. E tu mau I lo swafa. Ia, po lea fo'i le sui o le taimi. Sui le aso o le vai aso. O le masina ma le tausanga. E le mawhai au na sui e pa ia mamanu o le atunu o Samoa. O pa ia tu mau lava se I o le whawawau. E anu watu la I o pa ia le na. O tau sa foi mawhengta. Ia o e le ngafa tau li maina lava I se whamatalanga. Ia malonso I fo maua malo fo I le langi mama. O fo le nia manoa tātou te. Whasoa ai ma. Whatwhatu ni rangona mani manatu. Whaftai le atua. Whatalo whatu I ta mama tina. Lau whainga ruanga tofia le atua. O Samoa umalava mai yona. Yona ao se I o yona iu. Malonso I fo maua mani langi mama. Ia nai tala lava e maua mai le fono ia mau penga ta whailangi. O lea e tau mate. Ia ma tau tu siri foi. O lea tonu lava le. La tonu lava le saunoanga tu le epa ia la aulia le male toa. E fionga le li palemia. O le pepelo ea lau shieki. Ia tu lou. Ia po le pepelo lou. Fasa mo le upu. Wa le ufa pa langi le toi ino tu le epa. Faisi malu lua mātou. Ai o le atonu lava le saunoanga le na saunoa ia tu le epa le aulia le male toa. E taufto e nai manatu malangona o nai. E le tutusa le saunoanga a tu le epa ilana whaatal noanga masitasi o sui whasalau. E le tutusa ma le saunoanga a le fionga le fonga whetalai. E fōlinga mai le saunoanga a le fionga le fonga whetalai. E whaisi o ngaonga o le saunoanga ia po la fonga fo ia tu le epa.
A o le mai tau le whaatanuanga atu la epa. Le ina o si upu foi le whaafai fie lava i lona ia manatu. O le upu ma se tala le whaatausua. Ia o te le lope sa whaonga le ina le upu pālangi. Ia pesa whaonga le whaasamo le upu le na tau atu la epa. E whai ala si onga masi mafa. O le upu maasani ele tātua tunu ua whai upu masoa. Ia po ua palau vale fo le ngana whaafai fie. Se whaafonga fo ila le saunoanga le. A fionga le fonga whetalai. Ia mai se fo yo le interview tu le epa. A lea wai na e lafo le upu masoa i le fionga i le parimia. A whaafonga le kapineta atoa minsta langolango ma le au whai ngā luenga le fono. E le tu au no ina la le fonga whetalai ni winga whaapei tono mota nei. O le mana la le. O le fono. O ka pongi le fono. O e break. O le la e whai le ki o kaya. Ia. Ia la la o kuisi a la ngo fono mai kapne. Ia. E o la voi e bolo mia me whape mo me o le. O sua voi le sua. E whai a kuala o whamkala. Ia o kakula la uli. O ka whea ngō fōua i so mala. Ko so le o umar fongo? Ia. O ai kua wale ngai fōua ia. Whenga malo fi mena le mo fōmeo. Ia. Ia. O ke whaka maseke le mafo e whakura. Ai. Mo kai pera kare lo shieki. So kala re karango ai mo lele. O le paku so le. O suanga ho lele. Ia. Ai. Ai pera kare lo shieki. Ia e ui foi la na ta oto se matenga i le finangalo ia mo le whaafonga fo ia le atunu. Ia o lea lava ua. O ia. Tua pata tua fo i o la fonga le. Fionga le te itai o le tua ngai. Oro lau mai tau o le. To tolua i leo sui o le. Pale mene o lea ua. Mauti noa sa noa pe sa lafo fo ni upu masoa i tono le pale mene o Samoa. Pei ona whailo e fo le taimo whano se la fonga le fionga i le whaipule ia le moni. Nea fo ina nginga i le whaafonga Samoa le taimo le fontanga le se la fonga la fionga le whaipule ia lo au. Ia lea fo i ua tua ia le fionga i le tai le tua ngai le sunga tu la epa e tu sai o lana la fonga i fionga le li palmia tolu le o sui fai pule lea ua fai upu maso ai to tonu o le maotofono o Samoa a sui umane to tolu o sui fai pule ia po o to tino fo i o vanga fa upu fai puia ia tau tangata vaenga lea ngai le malo. A o lea e a fia ai le a fionga le tai. Ia po le tai sidi fo i pe on tau enisi. Le sunga tu le epa. A fia ai le fai pule o le sunga le fai lautusi a limoni. Ia masa tasi fo i o sui sinia o le vanga fau fai. Ale mela e tau maalia i lau mai tau. O le vanga to tolu umal nei. O lea ua whaasala i atu le epa. Whaasala lo au. Ai faulinga mai e tau maa i ale. La fonga le sa lafo e le vanga i tolua. Ai tu sai ma wha sa launga ia ma li poti fo i ua wha mawina. E faisi o ngaonga o le upu sa la foina limoni. Ia o le se sa la limon. O le fesili ale tu lai mai. O le ale tu langa wo o iai le pale mene a Samoa. Ia po lea fo le tu langa wo o iai le whautanga ale pale mene o Samoa. Le a fia fua matangi liwa wa. Ia nei a whaina umafoi le palemene.
E le palemene atoa fo'i e avatu iai se manatu ma se langona. Ia ua mautinoa lava. O le sui e to'atasi o le palemene atoa le na. A fai ua mamasangia ia pe ua whaafangofia fo'i na lafo ia ni upu masoa ia poni whamatalanga fo'i e le tutusa ai ma le tau ai o na whaaleo ina te tonu na maotafono o Samoa ai mai seo i lātou o whai mataitai. Pe le ua tau mama ina e fo'i le tofinga o le whaipule. A whai ua tolu sui whaipule o lea ua a afia ma whatinoina ia la fonga le manuia. E to afia nisi o le a whapea fo ina lato whaia. La ua fionga i le fonga whetalai, o fionga le palemia ma le kapeneta. E mai se fo le fono pa ia ma le mamalu a le palemene. E leile toi sila ane. I sila ane pe luas fulfai tu la ia uala ngā tau. Ai pe fo linga mai o le a whaatalonga i vai. Ia pe whaafengo fie foi. O le aleisia whaino le lafo le se whaupunga mamawhai, se suia whaipule. E wana o tasiasi aso e manolo aito e sau. Ane leile sila ane o atua patua o la fonga ma whaupunga. Ne tausile mamano le palemene o Samoa molo na tau aloa. Sila ane pe vaiaso, pe oni vaiaso, pe oni masina, pe o se masina, po ni masina. Le leile tongi o le sala. Ia, wha malo lo. Au noa masipei, au noa masitongi. E afua mai i maunga manui anu. O ame tupu tono o palemene o Samoa. Ia o le whaafonga le atunu. O le mai tau le atunu. Ia, whaingo fia foi o na whai ma whaate ta inga. Na mai se lava i tupu langa la vao o le tātou atunu. Ia nao ni manatu mani langona e whata oto atu ina. E leo ia le matapia le mana ia. Ia nao so le na manatu whaatangata anu o Samoa. Tātou talo sia ia. Umatu ne tau sanga alu mani o na leanga. E suia se Samoa fou mo le natau sanga fou. E mai se fou le tātou wha manatu wai ma le anga i atu mo le Kirisimasi. Talo sia ia o ngale lo tātou wha manatu le afio mai o le pepe fou. Whai eise le lenga. Mau wani manatu fou mani a langona fou. Suia o tātou langona ma manatu. E se lo tātou futua nai ma le whealfani. A ia ngā lue whaatasi ma whearo lo whai. Lo whatele atu i lau mai moanga ma lau sila mai. Whaaftai tere lava. Talo ia tātou maua uma se Kirisimasi fia. Ma se tausanga fau manuia. Toi maua fo i seisi avanoa. Toi whai e sta whaasoa. I taimi o ilu ma pe atu sai ma le finangalo le atua. Ia manu te leina le nei aso ma na fuwhanga uma. Wha tofa hatu ma le nganga wha aloalo. Tō wha seifua.